saa sya vilingi wa maũvoo. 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 Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 3 ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 10, mwai nĩ wa katatũ na mwaka nĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Teresia Mwende, na tiamba ũkũnenga ala tũmanengie witũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kwongela ĩvinda ya kũkunĩkĩla mĩtalatala 10 ya wĩw'ano wa UDA na ODM, ene nthĩ Makueni mayasya ngwatanĩo ĩĩ ĩtetasya matunda. Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya kũomboangĩwa kwa ivanda sya atandĩthya, ayasya ala meũkũnĩka nĩ aatĩĩi ma ũlei. Aki ma nyũmba sya thooa mũnini KEFRI kũya Kitui kũtetea kũselew'a mũsaala kwa myei ĩtatũ. Na ekali ma Kako na Kalawa kũtana ĩtina wa silikalĩ kũnengane kandalasi ya kwakĩwa kĩao ũsĩnĩ wa Kwangewa na masoko elĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. We nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM ta ĩkwĩanĩsya maũndũ 10 ala President Ruto weew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga? We nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM ta ĩkwĩanĩsya maũndũ 10 ala President Ruto weew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũsũngĩo waku nĩtwĩtha tũyosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na ĩndĩ twambĩlĩlya vilingi, Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangaasa kwongelwa ĩvinda ya mĩthenya 60 kwĩ nzama ya ũkunĩkĩli kana kũkunĩkĩla mĩtalatala 10 ya wĩw'ano wa vamwe katĩ wa kyama kya UDA na kyama kya ODM nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. Mũsumbĩ aineenea nthĩnĩ wa ũmbano wa vamwe wa atongoi asakũe ma syama ii ilĩ, ũmbano ũla watwaĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbano ya KICC mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩwaweta kana wĩw'ano ũyũ katĩ wa syama ii ilĩ ti wa kũuna ngalĩko ĩmwe ya kyama, ĩndĩ nĩ kwondũ wa ũseo na waĩlu wa nthĩ ya Kenya, o tondũ Hosea Kĩmanzi ũkũtũelesya. Aineenea ũmbanonĩ wa vamwe wa atongoi asakũe ma kyama kya UDA na ODM, ũla watwaiwe nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC, Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangaasa kũkwĩw'a kwa ĩvinda ya mĩthenya 60 kwa mĩtalatala 10 ya wĩw'ano katĩ wa syama ii ilĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya ngwatanĩo. It is good to be back here at the Kenyatta International Conference Centre, the birthplace of the Memorandum of Understanding between Kenya Kwanza UDA and ODM. Exactly 1 year and 3 days ago, my brother, the late Right Honorable Raila Odinga, and I agreed to work together in the national interest for the benefit of our country that are there in parliament. And I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of parliament, so that we can fast track whatever is remaining of the 10-point agenda. I know the committee, the oversight committee, have requested us to extend their term by only 60 days. for them to conclude some of the processes they are doing. Mũsumbĩ aiweta kana wĩtĩkĩlano ũũ na ũla weekĩiwe katĩ wa syama ilĩ mwaka ũmwe mũvĩtu yu ti kuna ngalĩko ĩmwe ya ngwatanĩo ĩĩ, ĩndĩ nĩ wa kũthũkũma vamwe kwaĩlya nthĩ ĩĩ ya Kenya. The 10-point agenda was not imposed on us. The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aikathĩĩa ũtongoi wa kyama kya ODM kwa kĩthito kya kũlũlũmĩĩlya wĩtĩkĩlano ũũ na kũatĩĩa matambya ma mũtũtia Raila Odinga kũĩkĩĩthya ũthũkũmi na ũtongoi mwaĩlu vaa Kenya. That the ODM party, now under the leadership of Dr. Oburu Oginga, remains steadfast in upholding the principles. See through our continued commitment to Mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Odinga, aiweta kana maũndũ maingĩ nthĩnĩ wa wĩw'ano wa ngwatanĩo ĩĩ nĩmathũkũmĩtwe na yĩngĩ nĩmekũendeea kũthũkũma. Those who were saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them. Shame on them, because you can see there is a lot which has been done and there is a lot which is still remaining to be done. Yĩngĩ, Oburu aiweta kana kyama kya ODM nĩkĩkũendeea kũthũkũma na silikalĩ nginya mwakanĩ wa 2027 ũte na mĩtalatala ĩĩ ya wĩw'ano. But there are people who thought goes up to 2027. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũilekany'a na maũvoo asu, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmaweta ngwatanĩo ya ũthũkũmi wa vamwe katĩ wa kyama kya UDA na ODM, ĩla yavanĩĩe agenda 10 sya kwĩanĩw'a mbee wa matukũ 7 ma mwei wa katatũ mwakanĩ ũũ ndĩnasyaa matunda ma vata, ĩndĩ vandũ vake nakĩtie kwonzya ngalĩko ya ũlei na kũsima wasya wa amũika ma Gen Z wa kũete mawalyũku ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu maweta kana agenda ta kũũngamw'a kwa kũtekwa nyara kwa na kũawa kwa ene nthĩ kwa nzĩa ite kũeleeka yaaĩsa kwĩanĩw'a vamwe na kũnenga ene nthĩ na atongoi kũmbana mateũlikĩlĩĩlwa, kũkitana na wangangany'a vamwe na kũola ũtũmĩku wa ilovia sya mwene nthĩ naĩ yaaĩsa kwĩanĩw'a. Ken Mũlinge e na maũvoo. Katĩ wa agenda ii 10 ila syaĩle kwĩanĩw'a kũvikĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu nĩ vamwe na kũtũngĩa mĩsyĩ ya ene nthĩ ala makwatie wasyo wa endwa moo ĩtina wa kũathwa na kũawa nĩ maovisa ma volisi maandamanonĩ ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, vamwe na kũkũna mũika njeki kĩũkwati syĩndũ ila ene nthĩ meũweta yaesa kwĩanĩw'a. Unity yao hakuna kitu imeleta kwa wanarika. Sababu gani? Wenye waliingia kwa hiyo serikali ni kina Joho. Joho ni mzee. Hakuna hiyo kuungana kwao, hakuna faida imeleta kwa wanarika. Baada ya NADCO tuliona Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka bado alikuwa kwa hiyo NADCO. Hakuna kitu ilisaidia. Wanarika wetu walikufa. Kina Rex Masai, hapa Kibwezi kuliuliwa majamaa wawili. Hakuna hata kitu kilishaifanyika kwa hao familia. Walijizikia mtoto wao, hivyo hivyo kukasahaulika. Majamaa wetu wa Emali, hakuna hata, hatujawahi sikia hata kitu wamefanyika. Kwa hivyo bado tunaomba hiyo serikali ifanye compensation kwa wale wanarika wetu waliuliwa. Tulikuwa tunaona bado wanapigwa risasi kabisa, na vitu zilikuwa mpaka TikTok, mpaka kwa TV walionyeshana. Hizo familia mpaka leo zinalia, hakuna faida yoyote tumepata kwa hiyo serikali. Na hiyo muungano ya UDA na ODM, hakuna faida kabisa imeleta kwa wanarika. Agenda ii 10 syaĩ katĩ wa wĩw'ano ũla wĩkiwe nĩ President William Ruto na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩ kana kũũngamya maandamano ma kũleana na ũtongoi wa President William Ruto na kũtũngĩĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya vala kĩlungu kĩnene kyamo kĩtaĩsa kwĩanĩw'a. Ene nthĩ maiweta ĩĩ yaĩ nzĩa ya President William Ruto kũsima ngalĩko ya ũlei na kũendeea kũtanĩa ũtongoi. Mambo ambayo yanaendelea katika serikali, kweli, kwa ukweli, hayana manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Muungano ambao ulifanywa katikati ya ODM na serikali haijaleta manufaa, wala yale mambo yalikuwa yamewekwa kwa msingi bado hayajaweza kufikia kwa kutimizwa, na ni mambo ambayo sisi kama Wakenya hatuna imani na serikali na hatuna imani na kile ambacho kinaendelea katika huo mpango, na hata haswa tukiona mgogoro katika viongozi hata sisi inatupatia wasiwasi wa vile hii mkataba inaweza kuwa inafaa mwananchi wa kawaida. Sisi ambao tulikuwa katika muungano wa UDA ama Kenya Kwanza, mimi nikiwa mmoja, tunakimbizana sana na hii mlengo ya Sifuna kwa sababu tuko Sifunated. Na hatutaki mambo ya kupeleka ama kuongoza wananchi kwa njia na ama mwelekeo ambao hautakuwa na manufaa. Vala wĩw'ano ũũ ũngĩ wao wa kũmina ũkabila na kũete ũũmwe nĩ nthĩ meweta kĩĩ kĩ vaasa kwĩsa kwĩanĩw'a ĩtina wa anyanya ma oyu ma silikalĩ kyamanĩ kya ODM kwĩtha mayeea ngewa ya share syoo silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza. Till now sijaona impact yote kwa hiyo MOU signed. Before Raila akufe, there was a NADCO report. Yeah, na mambo ya kwa NADCO report ilikuwa youth employment, kutetea haki ya vijana, na mpaka saa hii Raila chenye aliacha is the opposite of the matter. Saa hii ODM unaona ni mbili, kuna moja iko na wazee, kuna ingine iko na vijana. Sisi tuko upande wa vijana sasa. Juu hao wazee kazi yao tu ni kupigania power, power, na wamekuwa kwa power for years. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa ĩseso ya kũomboa ivanda sya atandĩthya yĩla yĩendee masokonĩ me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Ilovi. Aineena na andĩki ma maũvoo, Gachagua nĩwaweta kana ala makwatĩte ũkũno ĩtina wa kũomboewa viasala syoo nĩ aatĩĩi ma ngalĩko ya ũlei, vala wamwatha President William Ruto kĩuutani kĩvyũ kya ũsakwani wa 2027. Gachagua nĩwakũlya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ na ĩla ĩtwaĩĩsye kũomboanga kũũ yĩũngamĩwe, ayasya kana nthĩ ya Kenya yĩũngamĩtw'e nĩ mĩao na ũteti ndwaĩlĩte kũlikw'a maũndũnĩ ma ũtandĩthya. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ĩtina wa soko wa Gĩthũrai, ũla wa Roysambu na wa Uhuru kauntinĩ ya Ilovi kũomboa nĩ silikalĩ, yu ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩyatũla mũtĩ ĩseso yĩĩ, na vala waweta kana ta yĩna ka mwene. Gachagua ayumbũla kana vandũ va silikalĩ kwĩtana itheka sya ene nthĩ ila siendee na kwoswa nĩ maovisaa anene silikalĩnĩ, yo ĩsembanĩtye na atandĩthya anini, iweta kana kĩĩ kyothothetwe nĩ maũndũ ma siasa. While the government moves with a remarkable speed and force against kiosks and small stores owned by struggling wananchi from the Mount Kenya region, other large and well-known establishments that sit on contested public land remain conspicuously untouched and rarely discussed in the same breath. Kenya cannot afford governance that appears punitive to the poor while protective of the rich and powerful. I therefore call upon the relevant authorities to immediately halt these demolitions and subject the entire exercise to a transparent and fair review. Kenya is a nation governed by the rule of law, not by selective convenience for political ends. Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ta ve na mũvango wa silikalĩ kũolanga akũni ma kura kuma mbaĩnĩ nene ya Ngema na ala me kauntinĩ ya Ilovi, na nĩkyo kĩtumi silikalĩ ĩkwete kũomboanga viasala syoo kĩlelonĩ kya kũmenũkya. We have intelligence information that President William Ruto has vowed to displace the Gema community that has a big vote in Nairobi by destroying their businesses and sending them back to the rural areas to deny them an opportunity to participate in the next general election within the county of Nairobi. And if William Ruto thinks and believes that his only problem in the country is the Mount Kenya communities, then he doesn't know what is happening in the rest of the country. It is not just the people of the Mount Kenya community that have a problem with this government, but the whole country. Ndongoi ĩno nĩyatetea atandĩthya aa na vala wakũlya President William Ruto amew'ĩe tei atandĩthya ma ũkwati wĩ nthĩ na ala wamathie kũmokĩlya kĩũkwati kavindanĩ kau, aiweta kana maũndũ ma ũiiti na kĩsomo ta matũmbũthĩkĩte vyũ nũndũ wa ũtongoi mũthũku. At a time when Kenyans are struggling with a harsh economic climate, destroying modest businesses of ordinary traders without offering viable alternatives is both unjust and deeply irresponsible by this brutal regime. These traders represent the backbone of our informal economy. They are not criminals. They are hardworking citizens striving to feed their families under extremely difficult circumstances. For once, be mindful of the hustler whose healthcare, education, and all other systems you have destroyed, and they are crying in great pain and anguish in a bottomless economic abyss. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmendeka kũendeea kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũmwe wa ateti kyamanĩ kya UDA, ũla watwaĩĩsya ũneenany'a na ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũũya Matũngũlũ ya ĩũlũ, kana ĩũlũ wa ũsakũani ũla ũkĩte wa kyama kĩsionĩ kĩĩ wa grassroots elections. Mwovi aweta kana ene nthĩ aingĩ maumĩlaa mbũmbanonĩ sya kĩũteti kwĩthukĩĩsya maũneeni ateo makolwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ĩla nĩ nzĩa ya kũmantha atongoi aĩlu na kũthengeesya maendeeo. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. James Mwovi aweta kana ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe mayumĩlya mbũmbanonĩ sya kĩũteti, ateo aingĩ moo maĩthĩwa meyandĩkĩthĩtye ta akũni ma kura. Namo amũika maĩle ũlika maũndũnĩ mateũmatethya, ateo maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmekonia na maũndũ ma ũsakũani kwa nzĩa ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura isionĩ syonthe vaa Kenya. Mbaitũ, twose ikula. Twose ikula, andũ aingĩ mayosete kula. Na mbalasanĩ nĩtũkaa kwa wingĩ, nĩtwĩyumĩlasya, lakini tũyuma kwosa kula. Nĩkũlya kĩla mũndũ aiose kula. Gen Z, mpo hapa? Gen Z mpo? Wapi nduru wa Gen Z? We, kurusha mawe haitasaidia, haitabadilisha uongozi. Kutembea kwa street haitabadilisha uongozi. Uongozi utabadilisha na kula yako. Kĩla aweta kya vata nĩ ene nthĩ onthe ala mate na ivandĩ, mevo amũika na andũ angĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũla weteletwe nthĩnĩ wa mwaka ũkĩte mweinĩ wa nyanya. And usiseme kula yangu ni kidogo, zetu ni kidogo. Every vote counts. Every vote counts. Ruto alipita na kura, alipita Raila na kura 200,000 out of millions, si ndio? Kwa hivyo every vote counts. Wale watoto wako shule wakimaliza form 4, make sure amechukua ID. Make sure ameregister kama a voter. Tuko na pigo kubwa sana, sana, sana. Aũme aingĩ ona mai ivandĩ. Aũme tose ivandĩ. Ivandĩ syĩ vaya. Endeni mchukue ID. Ukichukua ID, register as a voter. O ta ũu ayongela kana siasa na maendeeo nĩ syĩndũ ila itesa ũtaanĩsya, na ene nthĩ nĩmo mena ũkũmũ na ũthasyo wa ũsakũa atongoi kwĩsĩla nzĩa ya ũkũni wa kura kũtetheesya kũete maendeeo isionĩ syonthe sya ndũanĩ. Politics no ũndũ silye. Kaĩ mũtavye. There is no way we can go out of politics. Politics controls almost everything in our nation. Politics, developments are being controlled by elected leaders who are politicians. Schools are being done by politicians who are elected leaders. Who makes decisions? They are leaders, they are elected leaders. So when you say, "I cannot be a politician, I cannot be part of politics," unapotea. Unapotea. So, politics is part of life. And there's no even way we can separate politics with church. We need to change that narrative. We need to change that narrative and look forward and register as voters. If you are not registered, Akamba ti awati aingĩ lakini taikula. Kwa hiyo register hii kwa wingi nĩ kenda tũvikĩĩe kũkwata maendeeo ala maĩlĩte. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Athũkũmi ma mũika mũnini ala mekwaka nyũmba sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kefri taoninĩ wa Kitui nĩmalalamĩka ĩtina wa kũema kũkwata mũsala woo kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ yu. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana thayũ woo wĩ na mawĩto maingĩ na mĩsyĩ yoo kwĩsĩla ĩvinda yũmũ. Ĩvindanĩ yĩĩ meteele ndĩvi syoo, ĩngĩ nĩmaelesya maũthĩnĩ ala mesĩlĩte wĩanĩ ũyũ, maikũlya President Ruto alikĩlĩĩle na kũlilya ũndũ waki wa nyũmba ii ũendeeye. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mimi nitaendelea kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho. Amũika ala methĩĩtwe maithũkũma wĩa wa mwako nthĩnĩ wa nyũmba sya vei mũnini ila ikwakwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩsionĩ kya Kefri vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumaalũkya kĩo kyoo kwa kũkosa ndĩvi sya myei ĩtatũ vate kyeni kya ũndũ meũkwata mbesa isu. Amũika nĩmaweta kana kĩla ũmwe yu nũtaĩte contractor mbee wa 20,000 sya myei ĩsu ĩtatũ, na yu me kĩvindunĩ kĩnene nũndũ ũthũkũmi ũla ũnaendee vo nĩwambie kũũngama, na mayĩsĩ kana nũkũendeea na kũkĩlya kĩo kyoo nũndũ wa kwona meithũkũma silikalĩ ĩte kũmaĩva vandũ va myei ĩtatũ. Nĩthĩtwe kũthũkũma vaa affordable, vaa kwa Ngindu, nyũmba ĩla yanzĩĩswe vu kuma mwaka wa 2024. Lakini kwoou tũthũkũmĩte kuma mwaka wa 2026, kuma mwei wa mbee mpaka mwei wa katatũ, tũtakwata mbesa sitũ. Na yu kĩndũ kĩla kĩũtũsumbũa nĩ kwĩthĩa site nĩmasembie, nĩmavingie. Ndwĩ na mbesa, ndwĩ na kyaũ, nũtaĩtwe, ona kũu wĩkaa kwĩvitha andũ, nũndũ andũ asu nĩmakũtaĩte. Nĩ stress kĩla ĩtukũ, family nĩyendie. Amũika methĩĩtwe maithũkũma mawĩa kĩvathũkany'o, me vo ala ma plumbing, koloka, ala ma sitima, ĩndĩ ti maĩve na makũlya bosi ũla wĩthĩĩtwe akĩmaĩva kuma mwakanĩ wa 2024, meiweta kana ethĩĩtwe emathyũũkya, na ĩvinda no ĩnasonga vala makũweta kana mĩkalĩle yoo vaa Kĩtui nĩ myetu mũno, kwĩ vo kũvingũa nyũmba na kũkosa kya kũya. Saa hii mimi, kama mimi, nadai 33,900. Na nikiangalia hiyo pesa kulingana na ile madeni niko nayo, hata nikipata hiyo pesa haitanisaidia. Mimi nitaendelea kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho. Nitalipa nyumba, nadaiwa miezi 3, nalipa mama wa chakula, ananidai 20,000 na kitu. Hata shule nadaiwa, na hata sijui hiyo pesa haitanisaidia. Kwa hivyo hata hii nyumba ni kama inaturudisha nyuma kabisa. Mr. President alituletea hii kazi atunyanyase ama ni kutuendeleza mbele? Alituahidi kwamba kama sisi vijana anakata watu tax ili atuendeleze na tupate ajira. Na sasa saa hii mahali imefika ni kutunyanyasa. Tunataka tujue shida ni kwa contractor ama ni pesa haijareleasiwa kwa. Ũũ nĩ ũmwe wa atandĩthya ala manathooasya lĩu nza wa mwako ũsu, meithooesya athũkũmi aa eiweta kana ena ngalama nene ya viasala wake nĩkwĩthĩa athoi make ma lĩu memwĩvĩte lĩu wa myei 3, na kĩĩ kyothothea kũvinga viasala wake. So far twĩ na myei 3 tũtakwata mbesa, nĩtaĩte mbesa mbingĩ. Nũndũ ona business yakwa nĩendie down kabisa, ndiĩ na business oyu, ona ndiĩ na ũndũ nĩtonya kwĩka. Nĩkũlasya ũtethyo ũndũ tũtonya ũtetheka tũkakwata mbesa sitũ ta youth ma Kĩtui. Tũnaĩsye nyũmba ĩsu yũka kũu ĩtũtethye, lakini yo tũtethya ĩkĩ ũtũmie. Nũndũ mbesa ila mũndũ ũtaĩte nyie takwa mũndũ wa lĩu, ndaĩtwe ndukanĩ, mũndũ wa nduka nĩkĩtaa mantha vala ngwĩsĩla. Nzĩa ĩsu nĩnakolile ũmĩsĩla. Nũndũ nesĩla vu nalembĩte mbesa syake, andaĩte mbesa mbingĩ. Na wĩa wakwa ndwĩ vo ũndũ nĩtonya ũmwĩva. Yu twĩtasya ũtethyo tũtethetye, nũndũ twĩsĩ thĩna nĩ contractor ĩ, thĩna nala matũngamĩte ĩ, kana thĩna nĩ president kana nĩ silikalĩ. Amũika nĩmaweta kana nĩmekũtwaĩsya maandamano ethĩa kĩo kyoo kĩivikĩa na kwĩw'ĩka. Tukiwauliza wakubwa wetu wanatuambia tungoje, tumetry kuingia kwa maofisi kama ya labour, tukienda pale tunaambiwa tungoje mkubwa. So si hatuna mengi, tunataka pesa yetu na tunataka kupea president an alarm that after a week tutaingia kwa streets. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus nũndũ wa livoti ĩsu. Twĩsyoke ĩkũlyonĩ yitũ. We nũkwona ngwatanĩo ya UDA na ODM te kwĩanĩsya maũndũ 10 ala President Ruto weew'anĩte na mũtũtia Raila Odinga? Kyambĩlĩlya ngalĩkonĩ 23915. Mũtongoi TV ndyĩsa kwĩtĩkĩla nũndũ Ruto endaa wingĩ wa kura yake nĩ kana asinde 2027, na vaitonyeka nũndũ ũvũngũ nĩ mwingĩ. Ũsu wĩtwa Stephen Kwĩna Kathoka kuma Mombasa ngalĩkonĩ sya Mazeras. Ve ũngĩ waĩtye, Mũtongoi TV, Mũkamba nĩwaisye mbũi nzaũ ya yoneke, ODM maendee na ũtilangana maaũ na kwasya mwelekeo molwe nĩ kĩvĩla kya DP. Moke kwa opposition nĩyo siri, Doctor Kalonzo, Matiang'i, Gachagua, etc. Nĩkũlya ũla ũtosete kura, please, twosei kura na ivandĩ tũtetheanĩsye kwĩnũkya silikalĩ ya Ruto. Ũsu nĩ Sifuna Junior kuma ngalĩkonĩ sya Kaiti Kĩlungu, ngalĩkonĩ sya Kalongo. Na ĩndĩ tũisisya nayo ngalĩkonĩ ya Facebook. Twose. Senator Paul Kĩsomo aĩtye onake Kalonzo no wĩsĩ nĩmekwaĩla nũndũ nĩ ũmwe wa ala maandĩkaa ena Sifuna na Ichung'wah. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo ala ĩndĩ masũngĩwa kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Na yu tiendete ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ketha ndũthĩna ndũke, Nĩkya vaita ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE, kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Kako na ala ma Kalawa ĩtina wa silikalĩ kũnengane kandalasi makĩwe kĩao kya kwa Ngewa vamwe na masoko ma ũtandĩthya ma Mbumbunĩ na Kako. Ũũ nĩ ĩtina wa atongoi kuma Mbooni ala nĩ mũũngamĩi wa kambuni wa Kenya Railways Philip Mainga na ũla ũnaĩ mũyũmbe wa Mbooni Michael Kisoi kũtambũka vomanĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Titus Makau na maũvoo. Aineena na ekali ma Mbooni isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩlati ya maendeeo, Kisoi nĩwaumbũla kana e mwamba na Mainga nĩmaneethĩiwe makĩtambũka mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ, vala maneethĩiwe makĩtwaĩĩsya ũneenany'a kwa kĩlungu kya ĩsaa 1.5, na vala mũsumbĩ ũneethĩiwe ayumya mwamũlo kĩao kĩĩ na masoko aa kwakwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Kyumwa kĩĩ kĩthelile, nyie mbene nĩnanengiwe appointment nĩ Mainga na nanewa nĩ president. Twaneena nĩ na Mainga na twaneena na president. Nĩnaĩ na President William Ruto, tũnekalile nthĩ nĩ nake ĩsaa 1.5 tĩilyĩ vate mũndũ. Na namũtavya, namwĩa kĩao kĩya kĩ vaa kwa Ngewa. Angũlya na ile soko nyingine nilikuwa pale na Mbumbuni, lazima tujenge market. Aya, no mũkonfirmĩa vaa kana Ruto nũnekĩie saii market shed ya 70 million ya Mbumbuni. Nayo kwa Mbumbuni, sasa kana mwe. Na unajua sasa hao watakuwa wanakuja Mbumbuni. Lakini pande ile ingine ni mbali sana, angũlya hiyo pande ingine, unasema pande ingine ni wapi? Kalawa? Pande ile huko chini. Angũlya na sasa hii watu yako nimesikia saa zingine unaongea Kalawa na hii kwa sababu ulikuwa unaongea maneno mengine. Hata sawa, patiana hiyo. Kalawa nayo nĩ kwakĩwa 70 million market shed. Na nendo mwakishia nĩva, syĩndũ isu naneena, anakũnie simũ na aneta minister na PS, manekala nthĩ na ilĩ nthĩ. Maneewa, aewa kĩao kĩa, na kĩao kĩana kĩla kyawa. Lazima hii bridge ya Kalawa kwa Ngewa ĩsyoke. Avikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngoni, Kĩsoi nĩwakũlya ene nthĩ maikekĩe siasa maendeeonĩ, na vala wamenda manenge Mainga ndaĩa nũndũ wa kwĩthĩwa akĩũngama namo ĩvindanĩ ya nzaa, vamwe na kũete mũlati wa kĩao kya Kalingĩle na lami wa kuma Kĩmandi kumĩlĩĩla ĩtanginĩ. Na ngĩkany'a andũ. Nĩngwĩw'a andũ mekũka vaa, o na matongoew'e na andũ amwe maitũ vaa, na anaĩ maitũ na andũ ma mũsyĩ vaa, ũkethĩa no menda ũtharau MD Mainga, no menda ũneena o syĩndũ sya matharau, ũkethĩa aĩ vaa neo kwa Mainga mũsyĩ, ve mũndũũme ũnũmwĩa upende usipende. That guy has done a lot of work here katika area ĩno. Lami umĩte vaya Kĩmandi, ũkang'okela vaya Ngoni, I can confirm MD Mainga nĩwe wĩsũvũa syĩndũ isu. Kũtekana na siasa na kĩvũthya kya syĩndũ mbingĩ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Amanyĩw'a mbee wa 10,000 ma sekondari sya Kĩmbene kauntinĩ ya Mombasa yu meĩkaĩla kana meĩkala na mũvũvũano ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kũema kwĩanĩsya mawatho ma kũmaĩva ndĩvi sya kĩsomo kana fees kwĩsĩla nzĩa sya bursary. Ngwatanĩo ya masukulu aya ma Kĩmbene Mombasa yasya amanyĩw'a aya maĩlĩte kũĩvĩwa fees mwakanĩ mũvĩtu. Ĩndĩ kũvikĩa ũmũnthĩ, amanyĩw'a aya mayaaĩsa ũkwata ilovia ii kuma kwĩ silikalĩ. Mũandĩki wa ũvonge wa Mombasa, Peter Otieno, easya kana ngavana wa kaunti ĩsu, Abdul Swamad Nassir, nĩwamaathie asyai ma amanyĩw'a aya kana ikaĩvwa, ũndũ ũla ũtaaĩsa kwĩthĩwa. Angelina Muse nũtũmbanĩisye maũvoo. Neena na andĩki ma maũvoo, ngwatanĩo ya alimũ aa ma sukulu sya sekondalĩ na ila nĩ sya Kĩmbene nĩmamũtũla mũtĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, kwa kũlea kũanĩsya watho wake wa kũmaĩvĩa amanyĩw'a aa mbee wa 1,000 ndĩvi ya sukulu na ĩla wathanie kuma mwakanĩ mũvĩtu. Wazazi wanatembea katika shule wakiuliza risiti kwamba pesa za bursary za county zilipeanwa na shule zinakataa kupeana risiti. Tunataka kusema ya kwamba hakuna shule yoyote ya sekondari ya kibinafsi ambayo ishapata hiyo pesa ya bursary. Kwa hivyo ninawaomba wazazi wote ambao wana wanafunzi wao katika shule za kibinafsi kwamba watulie, kwa sababu hapana shule ambayo imepewa bursary. Kama wasimamizi wa shule za kibinafsi Mombasa, ni jambo ambalo limekuwa tata kwetu kuelewa, kwa sababu wale wenzetu ambao ni wa shule za serikali wote walipokea malipo kulingana na ahadi ya gavana. Public schools in Mombasa, public day schools zote zishalipwa kulingana na kile tulivyoambiwa na wao. Sasa tunajiuliza kama wakati hayo malipo yalikuwa yakifanyika kwa public schools, zetu pia zililipwa na kuna mtu ameshikilia pesa mahali, tungeomba ofisi ya gavana ifafanue, kwa sababu katika mazungumzo yetu na gavana anatuambia tuendelee kungoja. Nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana nĩelesya ũndũ ĩkũvikĩa kũmatethya amanyĩw'a aa na ala maendee kwĩkala meteelete bursary sya nzeve, ũndũ ũla ũmekĩĩte wia asyai na amanyĩw'a masukulunĩ ma Kĩmbene. Tunapokuja kwa maendeleo, tunaomba tupatiwe mgao sawa, manake sote sisi ni wamoja. Tunataka haki kwa wote. Manake kama sasa hivi kuna vijana wengi wako nyumbani, wamefukuzwa shauri ya school fees. Na tunakutegemea wewe gavana, utuangalie kwa jicho la upili kwa hapo, manake watoto wetu ndo wanateseka. Mi nauliza tu gavana, yeye vile alivyojua, atuambie ile ukweli, nani anasema ukweli sasa? Kama ni mwalimu na basi yake anaambia ukweli, ama kama ni yeye mwenyewe kuna makosa, atuambie, maanake ndio tujue kama hiyo pesa ikitoka, ilitoka vipi na iko kivipi. O na wĩ o vo, minista wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Bwana Ali Kame, nĩwaweta kana ethĩwa asyai nĩmekwĩkũmbĩlwa nĩ umo wa kũĩvĩa syana syoo sukulu sya kĩmbene, mavikie kwithamĩĩsya sukulunĩ sya silikalĩ. Twaomba ushirikiano wa wazazi walioko private wanafunzi wao. Ikiwa imekuwa ni uzito wanafunzi kama hawa kuendelea na masomo yao katika private schools, feeding program sasa hivi inaendelea katika public schools, wachukue wanafunzi hao wawapeleke katika public schools, itakuwa ni nafuu kwao kuliko kubaki katika private school na wanashindwa kulipa masala ya fees. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 3 na ndatĩka 35, na ĩndĩ nenda twose tũiminũkĩlĩlya maũsũngĩo ngalĩkonĩ 23915 vaitonyeka nũndũ ĩvinda nĩyĩthelile. Okay, ũsu etwa Silent Man kuma ngalĩkonĩ sya Ũtangwa Ũtwinĩ. Na ĩndĩ wa mũthya ndawetete ĩsyĩtwa yake, nawe akĩtĩte kwasya aiee. Ũsu nĩwe mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na Teresia Mwende. Twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya.